Ah. Dudut dudut dudu. Dururut durut dudu. Dururut durut dudu. Dudut dudut dudu. Dururut durut dudu. Dururut dudut dudu. Oh, wag mong kukurisan ang mukha mo. Dururut durut dudu. Dururut durut dudu. Dururut durut dudu. Dururut durut dudu. Ang itsura niya. Lumabas ka. Pasok doon. Tinawag ko siya eh. Sabi ko gisingin niya na si... Lumabas na siya dito. Tinay! Dururut durut dudu. Tinay! Dururut durut dudu. Gisingin mo na si ate. Tinay! Dururut durut dudu. Bururut durut dudu. Ang batang yan, ano, tulog habang nagpapainit. Dararut durut dudu. Bururut burut bubu. Bururut burut bubu. Diba? Ilang minutes? 2 minutes pa lang. Magsasama ha? Magsasama! Tinay, dito lang. Tinay. Magsasama! Tinay. Starla. Starla. Naku, dumi mo. Lahat naligo ka sa dagat. Maganda rin tong aso na to. Choco brown. Babae ko pa rin. Yan, sige, mag-harating mo tayo. Aray ko, binabangga pa ako. Sige, Tinay! Tinay, dito, Tinay, dali. Tinay! Ayan na. Burup bubup bubu. Dururut durut dudu. 5 minutes na ba? Tinay! Starla! Tinay, ang laki-laki mo. Starla! Tinay! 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 Starla! Tinay! Hoy! Naku, wala na, sira na. Huwag dyan. Tinay! Tinay! Hoy, Tinay, tama na! Nakasakit na eh. Aham. Wait lang po, bebe ko. Okay pa, 5 minutes pa. 5 minutes pa po, 5 minutes pa.